ভারত সরকার রাষ্ট্রীয় বিজ্ঞান সংগ্রহালয় পরিষদ, সংস্কৃতি মন্ত্রক এবং রাজ্য সরকারের বিজ্ঞান, প্রযুক্তি ও পরিবেশ দপ্তরের যৌথ উদ্যোগে ছাত্রছাত্রীদের অপ্রাতিষ্ঠানিক বিজ্ঞান শিক্ষায় উৎসাহ দিতে ও বিজ্ঞান মনস্কতার প্রসারের উদ্দেশ্যে প্রায় 6 কোটি টাকা ব্যয়ে উদয়পুরে একটি বিজ্ঞান কেন্দ্র স্থাপন করা হয়েছে। রাজ্যের মাননীয় রাজ্যপাল শ্রী রমেশ বৈস গত 28শে ফেব্রুয়ারি 2021-এ এই বিজ্ঞান কেন্দ্রটির উদ্বোধন করেন। বিজ্ঞান কেন্দ্রটিতে তারামণ্ডল, শিক্ষার্থীদের হাতে কলমে প্রদর্শন এবং পরীক্ষা নিরীক্ষার ব্যবস্থা, 124 আসনযুক্ত প্রেক্ষাগৃহ, বিজ্ঞান উদ্যান ইত্যাদি সুবিধাসমূহ রয়েছে। Ya khainairok bagwi chini je sakolom swnamrijak chini TTAADC haphangni bwkhaktwi, o pandao chini pandani achuphang okrajwk borok Maharajano puilano ani kha kaham tei hambai yapharo. Aboni yagulo teibo chini oro phai sobaijak chini TTAADC haphangni Honorable Deputy CM Sir Animesh Debbarma, bini twidulma eba bini muchungma chaitokmani bisingtwi chwng tini chini Lampra hatio chini o sakolomno chwng mankha. Aboni yagulo teibo achukjak tongo chini norokni ani chini jotoni khachuksa norok bai luku bai chongwi hojak chini TTAADC haphangni Honorable MDC ani daduno borom gwnang Rabindra Debbarma, bono belai kheno hambai. Tai khoroksa tongo chini amchainino jotoni, chini jotoni palni khachuksa, tabukbo chini dophani bai sacrifice khe samung khlai tongo. Chini ex MLA, chini borom gwnang ani kumui ni obo, borom gwnang Brishaketu Debbarma, bono puilano hambai tei kha kaham. Tei chini joto bwskango achuk chini joto kha kaham lukurokno puilano ang norokno ani bwkhaktwi congratulation, norok tini o baniya khainani bagwi sakolom mamani bagwi. Tei chini bubagra je twidulmani bisingtwi chwng TTAADC haphango je omo hai khe chwng chini lukurokno chwng sep kaham rimani tongo, aboni bagwi chini bubagra chwng paiphlaiya hambai. Chwng bwskang jorao chwng obono muitu mana rwnai, palni samung khe jephuru chwng success wngo. Chwng tini omo hai khe chwng je chini muchungtwi rimamani bahai khe mankha ba, chini palni logi tongmani bagwi, chini palni samungni bagwi, thansa tongmani bagwi, chini bubagrani naikolmani bisingtwi chwng tini omo hai khe chwng chini lukurokno sep kaham rimani tongo. Tini omoni swkangbo chwng ani chini Ramchandraghat constituency bisingo, tei chini borok wngna sai thangkha, omo haino chini open set chwng tini rikha. Aboni yagulo chwng kwbangma samung, kwbangma chini TTAADC haphangni bwkhaktwi kebengmung tongmani bisingo phano chwng chini lukurokno chini thansa tongmani bisingtwi chwng sep riwi manwi tongo. Karon bagwi tini omo to just chengdrop siko. O bazar kwtalo ang to yang temo thang lai suo. Haibano o bazar o khub khom khom nuklango. Nangkhe borok bo belai kwbang khub naithok khe nuklango. Hingkhe tabuk kha khlaio bwskangni jora rogo chini jotoni thansani phan bai chwng bwskango oro tei bazar ni bagwi chwng dui tala building no chwng chini baniya khainai rok bagwi chwng sujuk rimani kha kao. Omo hai kheno chwng twrwk twrwk khlaiwi chwngno phalnai, chwngno painai khlai chini rangno chwng ajimung kaham ajilaiwi chwng nukhung hamchanai, amchai naithoknai, tei joto kaham kwrwng tongwi chwng bwskango chwng joto develop wngnai, omo hai khe bwskango ma wnglainai. Tei TTAADC haphangno belai kheno hambai ma rwo, tini omo hai khe chwng chini bubagra netritwe chwng chini lukurokno sujuk rimani bagwi tei bisi kolok kok sagla. Thung chini sub zonal chairman thung, vice chairman thung, chini joto leaders rok, chini bwrwi leaders wngthung, sikla leaders wngthung, okra leaders wngthung, joto leaders rok tini thansa tongmani bisingtwi chwng tini omo hai samung success khlai mankha. Bwskang jorabo hai kheno joto thansa khe tonglai jadi. Chini bwskango je chwng thansani phan baino chwng chini bwskangni je chwng samungno bo chwng charilai bwskango teibo chwng kuchuk kwplai wngnai nangnai. Aswkno situng haino hai jotono kha kaham yaphurwi ani kok sama situng jotono hambai khulumbai kha. গ্রাম শহরের অলি গলি, সবার মুখে একই বুলি। গ্রাম শহরের অলি গলি, সবার মুখে একই বুলি। পৌঁছে দিতে উন্নয়নের সবার ঘরে প্রশাসন। এখন হবেই হবে প্রতি ঘরে।